Madrid Kataloniya ükümetiniñ mustaqillik aqqında sualge bergen cevabından memnün degil. İspaniya baş naziriniñ muavini Soraya Saenz de Santamaria Karles Puçdemonniñ mektübini tenqit etti. Degeni kibi, Kataloniya başı muzakerelerge ıntılsa, muayyen ve añlayışlı cevabını bermeli. Böyleliknen, Puçdemonğa cumaaqşamı künü, oktâbrniñ 19-na qadar yañı cevapnıñ berilmesi içün vaqıt berildi. Madrid Kataloniya başınıñ mustaqillik aqqında beyannamesi boyunca izaatlarını bekley. Evelki ultimatumnıñ müddeti bazarertesi künü sabası bitti. Muayyen cevap berilmese, İspaniya baş naziri Mariano Rahoy region muhtariyetini toqtatacaq ve doğrudan paytaht idaresini kirsetecek ola. E ya da yoq, mustaqillik aqqında sualge muayyen cevap bermege qıyın degil, dep billeyim. Al etmek kerek, uzatmaq mümkün degil. Nasıldır bir aydınlıqnı kirsetmege rica etemiz. Ükümet Puçdemon efendige cumaaqşamı künü saba saat onğance vatandaşları ve devleti tarafından beklenilgen cevapnı bermek içün vaqıt yetecegine ümüt etem.